Arangkadan iti programa amang ipakamu kadatayo iti kabaruanan awagas, teknolohiya ken makinarya pangtalon. Awisen da kay ngarod adinggen dagitoy saritaan, ito'y laeng Radyo Eskwela. Angat ani iti husto a makinarya. Aangat sa tama at makabago makinarya. Iti kada teknolohiya wenno makinarya a pagmula sa gaysa nga intay kitain dagiti agduduma kababalin ken punkto at teknikal bentahe ken kasapay ti limitasyon ti kinapateg ti panagusar ti makinarya ti panagbula ket intay binsa-binsaen ken pagtutungtungan na imbaga bigat tay amin apo sak ni Radyoman Bernard Ver. Welcome iti Radyo Eskwela angat ani sa tamang makinarya. Daytoy apo ket on-air schooling iti Filmek para kadagiti nagaget aman nalon nga mangibunan nagkadagiti adal mainaig iti mekanisasyon ti agrikultura. Magiganda ito yung programa iti DZXL Manila ken amin dagiti AM ken FM stations iti Radio Mindanao Network iti Intero Apagilian. Usar dagiti pito nga agduduma a pagsasao. Tagalog, Hiligaynon, Cebuano, Waray, Bicolano, Ilocano ken Chavacano. Mabalin pa mabuya dito iti official Facebook page nga Radyo Eskwela PH. Ken iti YouTube channel nga Radyo Eskwela PH. Ti intay panagadal ita abigat intay amwen dagiti makinarya iti panagmula ti pagay wenno panagraep akaraman ti RCEF mechanization program. Umuna iti amin ket intay maawagan iti precision seeder. Ket ti kanayon nga intay pag sasangbayen ket ti maadaanen tay manen iti text quiz sa 15 a kaeskwela manipod iti Luzon, Visayas ken Mindanao nga mangipadanon iti umno asungbat ket makabag iti sa gasot a pisos a balor iti cellphone load. Dahito iti saludsod tayo, mangted ti talo a kinapateg ti panagusar, ti makinarya, iti panagbula, iti pagay wenno panagraep. No nahiganyon iti sungbat na i-text kada kami iti kasoy a format, full name, space, tawen, space, eksaktong address, ipan iti Naganti Street, barangay, syudad, wenno iliken probinsya. Ti sungbat yu ken i-text iti text line 0917-163-7629. Inayon nyo pa yan, iti maudi apaset ti mensahe, no kasano, dakam anangegan, no iti radyo, anyang estasyon, iti Facebook Live, wenno iti YouTube Live. Ti mapagasata na mapiling ang mga baket, maipablock apo iti Facebook page me, nga Radyo Eskwela PH. Rogyanan tayo, ti intay panagdidanangay, ita abigat, makadkadwa tayo itang abigat, awan sa bali, tibisita tayo, kaya mangisuro kada tayo ni Engineer Jarrell Oting, the Science Research Specialist manipod iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, wenno Filmek. Naimbaga bigat, ken welcome iti Radyo Eskwela, Engineer. Naimbaga bigat, Radyoman Bernard, kastamet kadagiti ka-eskwela tayo, nakasubaybay, tatangal daw. Sakbay nga intay formal arugyan, Engineer, kaya't nilang nga amwen. Anya dagiti kayat nga ipadanon daytoy may kadwa nga leksyon. Iti module 3 maipanggep ti makinarya iti panagmula ti pagay wenno panagraep akaraman ti RCEF mechanization program. Jaman na Radyoman Bernard, iti daytoy may kadwa nga leksyon iti may katlo a module ket intayo pagsasaritaan iti maipanggep iti makinarya nga mosusar apang mula iti pagay. Kangrunaan na iti makunkuna a mechanical rice seeder wenno makina a mangiwaras iti namaga wenno nagtubo a bini iti naisagana adaga ken ti may kadwa ket yung una tayo a mechanical rice transplanter wenno makina a pangraep. Kanayon na mitten nga intayo pagsaritaan no kasano a mausar dagitoy ken no anya dagiti pagsayaatan ken limitasyon na dagitoy a makinarya a pangula. Iti daytoy nga intay panagdidilanggay, Engineer, ada duwa nga klase wenno grupo iti makina nga intay papagsaritaan. Ino na tayo man dito yung mechanical rice seeder. Ano yung klase aramit dito, Engineer? Kadagiti ka-eskwela tayo apo, iti mauawagan na mechanical rice seeder, ket maysa a makinarya a maususar a pangmula iti pagay. Diretso na dayto nga iwaras wenno itinag iti namaga wenno napatubo a bini iti naisagana at taltalon. Naurnos na dayto nga itinag iti bini nakalinya ken agpapada iti distansya ken kaadayuna. May sa klase ti mechanical rice seeder ket ti makunkuna a rice drum seeder. Adan daytoy iti upat nga na inem a drum nga naabot-abutan ay so iti may kabilan iti napatubo a bini. Daytoy a rice seeder ket mano-mano aguyuden iti tao
tapno og tayak iti daligna ket agregreg iti napatubo abin manipod kadagiti drum. Iti may kadwa klase iti mechanical rice seeder ket iti makunkuna precision rice seeder. Adaan dayto iti sarili na a makina nga isu ti mangpagaraw kadagiti partes na ken nakasakay iti operator na daytoy a makinarya. Anyamit nga klase ti makinarya ti mauawagan pa iti mechanical rice transplanter engineer. Iti awagan tayo met mechanical rice ket isu ti makinarya pangraep iti naibunubo na pagay. Isu daytoy a makinarya iti katulungan tayo tapno masolusyonan iti problema tayo iti kinakurang iti agraep no tiyempo iti pinagraraep masurot tayo iti aldaw a naka-schedule nga may raep iti bunubon tayo apagay ken maliklikan tayo matangkinan iti bunubon na may raep ken masigurado tayo iti pada-pada kaadayo ken kado iti bilang iti may tugkel winutundos iti kada sinilong. Okay, sakbay nga intay mapagsaritaan dagiti nauno nagpaing impormasyon ba ipanggep iti makina nga may bilang kadigita pagsaritaan tay man pa iti kinapateg dagitoy generally speaking anya ti kinapateg ti panagusar dagitoy a makina iti panagmula ti pagay. Okay, Rajaman Bernard, hintayo nga rin pa'y amwen iti pagsayaatan ken kinapateg dagitoy a makinarya. Napateg iti panagusar tayo iti makinarya pangmula, kano ikumpara tayo dayto iti mano-mano a panagmula, mas usto iti kauneg iti may tugkel ken nasaysayaat iti panakaikabil iti bini winubunubon nga isu iti mangigapo iti natibtibker ken haan analaka nga matumba amula. Mechanical rice transplanter tayo mabalin tayo agusar iti mas ubing bunubon tapno naparpartak iti panagungar ken nabalbalodbod iti panaggibi na. Iti mechanical rice seeder tayo met mas makatipid tayo iti kaado iti bini a may sabog iti taltalon kumpara iti mano-mano a panagsabog ken ornos iti panakaiwaras iti bini iti daga nakalinya daytoy ken pada-pada mitlaeng iti kaadayo akas mitlaeng nairaep iti ornos na. Okay, intay nga rodman kadagiti makina a pagmula engineer. Umuna ti listaan ket ti mechanical rice seeder. Ti makina nga karaman ti programa ti mechanization ti RCEF nga mauawagan ti rice precision seeder. Kana kami man ti pangiladawang kada iti nga klase nga makina engineer. Iti rice precision seeder ket may sa klase iti makinarya a pangmula iti pagay nga gusar iti namaga ni babad wenno napatubo abin adaan dayto iti makunkuna precision system wenno mabalin a makontrol pilien wenno ituding iti kaado iti marigreg abin ken kadayo iti kada tundos wenno tugkel. Iregreg na dayto iti bini nakalinya ken iti naituding nga kadayo iti tunggal tugkel. Adaan metlaeng dayto iti mekanismo nga agaramid iti kanal pagayusan iti nabatbati adanom kabayatan na dayto ikatagmulmula. Okay, mabit lang apo, agreses tayo palaeng ka eskwela. Agtutuloy ti text quiz tayo. Mabalin nyo nga ipatulog ti mensahe kada kami sa gasot a pisos allowed ti agur-uray ti umuna asa nga 15 nga maka-text iti husto asong bat na. Ti saludsod manen mangted iti talong nga kinapateg ti panagusar ti makina iti panagmula ti pagay wenno panagraep. I-text kada kami iti kaso format, full name, space, titawen, space, eksakto nga address, ipantinagan ti street, barangay, syudad, wenno ili ken probinsya. Tisong batyo ket i-text iti text line 0917-1637-629. Ag quick break tayo pelaeng apo, akay eskwela, agsubli tayo kalpasan kadigitoy apang malagip. Agsubli apo iti radyo eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Naimbaga migat mo tatang, siyak ni may vilti filmek, anya ka diti kayat yung maamuan. Naimbag nga bigam mo matnaneng, anya ka diti kayat nga sa wanti mekanisasyon. Isu dayto iti panagusar kadag iti aramatin nga makinarya nga pangtalon ti pagay tatang. Makinarya, idi kamin tiyempo miket nuwang ti kangrunaan nga kadwami nga agtalon. Anya ti pagsayaatan na dayta. Gapu ti mekanisasyon tatang, ket na solusyonanin dagiti problema dagiti manlalon. Kas tinangina nga gastos ti panagtalon ti pagay. Amuyo ka din nga 12.41 a piso kada kilo ti magastos yo, tapno makapartuat iti pagay. 3.76 ti magastos ti mano-mano at trabaho. Ngimno agusar kayo ti kompleto nga remot a makinarya
makatipid kayo tiging gana 3.50 a piso kada kilo. Ay, kidakkel nga banag dayta 3 pesos. Pud na dayta kinunam tatang. Ken saan laing nga dayta? Sa nga pulay nga 13% dagiti masaysayang nga bukil ti maurnong tayon. No agusar tayo kadagiti mayanatop nga makinarya nga pang-ani, pagpamagatiirek ken paggiling ti bagas. Isu nga imbes nga masayang, agbalin nga orno nga sapol tayo daytoy. Napintas gayam ti epekto na ti mekanisasyon. Sigurado nga umano ti ani, kindumakil ti masapulan dagiti manalon babaen dayta. O di kadi, tatang, sumaya ti ani ken masapulan. Nanamnam ay kinadardaras pati pinagtalunan. Daytoy nga mensahe kit inpaay kada kayo ti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, PhilMec, at daytoy nga istasyon. Welcome back to Radyo Eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Napagsaritaan tayo itay umununa, agundaway maipanggep kadagiti makina iti panagbula karaman iti RCEF Mechanization Program. Particular iti Rice Precision Seeder, iti tulong ti resource person tayo awan sa bali ni Engineer Jarrell Oting, ti Science Research Specialist 1, manipod ti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization when PhilMec. Sublianan tayo dahito Rice Precision Seeder. Dahito kano apoket makina nga alternatibo asungbat kadagiti sa magmamanong nga isyo iti panagmula. Anya kadi dagito ken kasano nga masolusyonan iti precision seeder, engineer. Udno dayta Radyoman Bernard, iti Rice Precision Seeder ket maysa ang alternatibo para kadagiti kayat na nga agparaet ngem han ang maaramid daytoy gapu iti agkurkurang nga bilang iti agraep no tiyempo iti pinagraraep. Ken nangina agastos para iti panagsikka ken panagparaep nga mapan innem nga siyam nga ribo iti kada hektarya. Babaen iti panagusar iti precision rice seeder ket masolbar na dagitoy nga problema ken kaslamet laeng nairaep iti ornos iti naimula a pagay. Anya dagiti kababalin ken punto at technical engineer dayto nga makinarya. Daytoy rice precision seeder tayo ket self-propelled isuna. Ket nasawen adaan daytoy iti sarili na a makina nga iso iti mangpaandar ken mangpakuti kadagiti partes na. Mabalin nga daytoy ket di gasolina wenno di krudo. Adda ti manobela na daytoy isuwa nalakang nga iturong ken nakasakay iti operators na. Adaan metlaeng daytoy iti seed hopper wenno imbudo. Pangikabilan iti napatubo abin nga aglaon iti 5 nga kilo iti tunggal maysa. Ken seeding rows wenno bilang iti linya timula iti kadalabas na haan nga bumaba iti 8 nga rows wenno linya. Adaan daytoy iti seed metering device nga iso iti pangkontrolan wenno pag-adjustan iti kaado iti marigreg abin iti kadadiso. Ken no marigreg iti bin iti daga ket italmedmet daytoy iti makunkuna nga seed presser tapnohan unay makayayo ken masalakniban daytoy iti imatang dagiti billit ken bao. Iti precision rice seeder tayo ket nabalin nga makontrol iti kaado iti marigreg nga bin iti kadadiso mabalin may-adjust wenno mabaliw-baliwan iti kinaadayo iti baitan iti kadatugkel sigon iti kayat tayo nga kadayo wenno kaasideg na. Kaya na daytoy lipasen iti 2 hinggan 3 nga hektarya iti agmalem no lakit ti mayat iti panakaisagana iti talon na pagmulaan ken handay toy analubo. Dali ako iti technical iti precision rice seeder tayo. Anya mat digiti talugading wenno anya digiti pagnamayan no usa rin dagiti nga makina engineer. Adu iti pagsayaatan no agusar tayo iti daytoy a makinarya. Umuna basbasit iti kasapulan at tao ken mausar tayo abin kumpara iti mano-mano a panagsabog. May kadwa ket basbasit iti magastos tayo kumpara iti tradisyonal a panagraep. Awan iti makunkuna transplanting shock wenno panakasakit iti bunubon kabayatan iti panangyakar. Ta diretso maimula iti bin iti taltalon nga tayo pagmulaan.
may katlo ket naparpartak tayo malpas iti panagmula wenno pagsabog kumpara iti mano-mano. Ken iti may kalima nasaysayaat iti panakaidiso ken panakaiwaras iti bin-i. Makatulong iti panagpuslon iti gipi ken panagbaludbod dagiti pagay tayo. Ano mo ti limitasyon na dati na dakamat nga makinarya engineer no kwa? Iti panagusar tayo iti precision rice seeder ket adaan met laeng daytoy iti limitasyon. Umuna, daytoy ket mausar laeng iti napatsanan at taltalon kaslamot laeng iti mano-mano a panagsabog tayo. Han mabalin iti adu ti danum na sinilong ken ti may kadwa haan may rekomenda daytoy a mausar iti nalulubu a sinilong sumurok 12 pulgada iti kauneg ti lubuna. Ano pilitin tayo daytoy ket baka na takdakkel iti gastos ken nabaybayag malipas iti pumulmulaan tayo nga talon gapu iti karigat nga mangitakdang iti nailubo a makinarya. May katlo ket kasapulan nga intayo amwen iti kasasaad ti panawen tapno han a mairana iti panagusar tayo iti tiyempo ti tudo wenno layos ken tapno han sayang iti bannog ken gastos tayo. Alright, may sama nin eleksyon, ti intay nagdidinanggayan dito yung Radyo Eskwela, mga kaskwela. Ayan, ganyo iti umuna nga parang dito yung eleksyon, may panggep iti makinarya, iti panagmula iti pagay, wano panagraep, akaraman ti RCEF Mechanization Program. Napatig ti panagaramat ti makina, iti panagmula iti pagay. Ngamin, umuna, no idilig ti mano-mano a proseso, usto laeng iti kinauneg ken panangitog kel ti bunubon, nga isot mangigapo iti natibtib ker, ken nalaglag da araep. May kadwa mabalin nga agusar iti naganos bunubon tapno alaliso iti panagbawi ti pigsa ken kinalangto ti raep manipod iti panakayakar ti bunubon. Ken may katlo maikisay iti panagiwaris wenno direct seeder iti gastos iti panangisagana iti bunubon ken mapapintas daytoy iti kasapulan dagiti bin-i kada diso. Napagsalitaan tayo pa iti duwa nga klase wenno grupo iti makina pagmula ti mechanical rice seeder, wenno di makina nga pangiwaris, ken ti mechanical rice sa transplanter, wenno di makina a panagraep. Yeah. Ti klase ti mechanical rice seeder, ti makinarya nga pagmula nga karaman iti mechanization program ti RCEF, ket iti rice precision seeder. Dahito ket may sa kabaruan a direct seeder, nga gugusosar iti umno nga kaado ti bin-i, nga maiwaris umno a distansya, ken panangiya regreg ti bin-i. Dati met apo ket alternatibo nga wagas iti panakai padanon kadigiti solusyon iti kinaawan wenno kabasit a pag-agmula. Ya nangina pagspasweldo iti panagsikka ken panagraep ken iti kinabayag ti panagtalon. Napagsalitaan tayo pa dagiti kababalin ken punkto nga teknikal dagitoy a makinarya kasapay dagiti pagsayaatan ken limitasyon ti usar dagitoy. Dahito nga eleksyon apo ket inyeg kada tayo ti guest tayo iti daytoy nga bigat awan sa bali ni Engineer Jarrell Oting, ti Science Research Specialist iti PhilMec. Diyos ti agni na engineer, sakbay nga intay pamakada, maudi nga mensahe man lang apo para kadagiti ka eskwela tayo please. Yamanak Radyo Man Bernard ken kadagiti ka eskwela tayo nga naanos ng subaybay. Sapay kumat adda iti napidot yung adal iti tayo nagsaritaan tatangal daw. Manen naimbag abigat yung amin. Kabayatan na, thank you engineer. Agpili kami apo iti nangabak ken nakasungbat iti usto iti text quiz tayo. Bangted iti talo a kinapateg ti makinarya iti panagmula iti pagay wenno panagraep. Padaanan ket i-post minto dagitoy nga napagasatan na nangabak iti Facebook page nga Radyo Eskwela PH. Congratulations kadagiti nangabak. Daytoy apo ti umuna paset ti may kadwa eleksyon iti module 3. Padaanan dagiti sumarsaruno eleksyon may panggep iti mekanisasyon ti agrikultura, may panggep ti makinarya iti panagmula ti pagay wenno panagraep nga karaman ti RCEF Mechanization Program. Padaanan ti maudi a parang daytoy ken dagiti sumarsaruno pay nga adal may panggep iti mekanisasyon ti agrikultura. Agkakadwa tayo manen iti sumarsaruno a Miyerkules may ka 20 ket 4 iti Abril oras 5:30 iti bigat ditoy laeng Radyo Eskwela angat ani sa tamang makinarya. Pagsaritaan tay tumet panggep kadagiti makinarya iti panagmula. Daytoy iti kinadwayo nga on-air ka eskwela ti moderno a panagtalon awan sa bali Radyo Man Bernard Ver nga agkuna
umarangkada dagiti mannalon iti umno ang makinarya, mekanisasyon ti solusyon tapno apit ket nalabon, luktan ti isip mulaan ti sirib agapit ti adal. Engineer, imbitarin tayo man dagiti ka eskwela tayo. Intayon makikay sa iti Radyo Eskwela, ang ani sa tamang makinarya. Para itinananay nga impormasyon, mabaling kayo at tumawag iti daytoy a numero 044-456-0110. Wenno bisitahin iti official website nga filmec.gov.ph ken Radyo Eskwela PH Facebook page. Agkagadwa tayon to karod manen kadigiti sumarsarunong nga tungtungan ditoy programa nga magipaay kadigiti kabaruanan a mekanisasyon na makatulong kadagiti mannalon. Intayo nga rod itultuloy iti panang subaybay ti Radyo Eskwela. Angat ani iti husto a makinarya. Dito'y laing RMN stations nationwide. Kadwa iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization wenno PhilMec iti Department of Agriculture. Bawat magsasaka sabay-sabay Rumangay iti mannalon iti husto a makinarya. aangat sa tama at makabago makinarya. As seasons and times change, people's needs and aspirations also change. This brings us to new challenges to overcome and new expectations to be met. At the Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, we continue to discover, reinvent, and innovate our technologies and systems because we care about the needs of our farmers and stakeholders. For almost 4 decades of our existence, we have been in the business of discovering new ways to transform the future of Philippine agriculture. We are PhilMec of the Department of Agriculture. We are a team of multidisciplinary, multi-awarded, and dedicated experts working harmoniously to provide efficient and relevant technologies and systems to the agri-fishery sectors in the country. We envision our agency as a premier center for post-harvest and mechanization development for a globally competitive and sustainable agriculture and fishery sectors. We empower these sectors by increasing resource use efficiency and productivity, reducing post-harvest losses, and adding value to the produce. We generate, extend, and commercialize appropriate and problem-oriented post-harvest and mechanization technologies and systems. We connect far-flung mountainous farms to the nearest road markets. This eases the drudgery, lessens cost, and time of hauling while increasing the productivity of our upland farmers. We add value to commodities, producing excellent quality and marketable dried goods, while improving the productivity and income of our processors. We shrink huge technologies into portable and transportable units to refrain people from traveling long distance just to access the technology. Today, it is the technology that will reach them, regardless of how remote they are situated. We mechanize the traditional laborious and costly production to make it easy for farmers to till the land and plant their seeds. This lowers the production cost and reduces the drudgery while increasing the profit of the farmers. We dig deeper than humans do so that farm workers will not exert much effort in uprooting under scorching heat of the sun. What usually takes days to harvest can be harvested in just a few hours. We explore untapped potentials of agricultural wastes by processing them into useful resources. This cuts down future volume of imports of the country while protecting the environment. We collect every drop we can get from commodities and process these into highly marketable products, providing additional income for farmers and villagers other than the usual. We fill in the gaps and strengthen weak areas by applying appropriate technologies to improve efficiency and productivity of farmers. These sustainable systems create business opportunities for farmers, cooperatives, and private investors. We treat diseases of locally grown commodities in the country to improve quality and increase their export potential. With this, local farmers of today can be commodity exporters tomorrow. As a center for mechanization, we are aggressive about promoting rice mechanization in the country
To create awareness among farmers of the new trends in farming, we transfer the technologies to our stakeholders through creative ways like exhibits, trade fairs, information education and communication materials, fora, and trainings. We also formulate and advocate policies that create favorable environment for post-harvest and mechanization development. We are not alone in intensifying our advocacies. We establish strong partnerships with different agricultural networks, academic institutions, organizations here and abroad to deliver better products and faster services to our stakeholders. We will make sure that every technology we design and develop, every innovation we discover, and every practice we find effective will uplift the lives of our stakeholders. We are Philmec. We discover new ways to transform the future of Philippine agriculture.